Бұл жай абдан қызықты өтіт. О, маға жаға баштады? Біз селерде зеріктер бейбіз. Мейта? Сіздер үчін қызықты долбор даярдады. Капе, анан ал долборыңардан аман қаласы? Бұл селерге тажатқан гиф емес. Анан әмне? Жаңыдан блогерлікке аттанғандардың өз ара таймашы. Келтіресіңерді. Егер қатышқыңар келсе, анда бізге өзіңөр жөнінде қысқаша видео тартып, Инстаграм барақчаңарға жүктіп, біздің блогер бол барақчасын белгілегіле. Анан блогер бол деген хэштегті ұмытпақ. Балдар да, қыздар да. Ұлулар дағы, бичулер дағы. Участвовать можно, каждый все. Деп салғансың. Үч насаатчы. Сіздердің белгілі блогер болушыңыздарға жардам беришет. Ей, анан эме? Ақчалай сыйлықтар дағы бар. А подробности описанияда деп қойчу эле. Блогер бол. Бұл сенің мүмкіншілігің.